Ripengrang, rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-ona. Dakemna da·alde anga mijangni India bajar re·anggipa, bajar Indiachi re·anggipaniko, shopping ka·bagipaniko anga mesokatna am·enga. Baita mancha damrangkomo. Ian 70% off ong·a. 70% off ong·ode baita dam komi. Anga mesokatgen. Mesokatjolaina. Uabe bi·sarangni chola rarasa dal·arangni dongjaha, bon·angpilengaha bosturangan. Donga dongsrangjajok ine agana man·gen. Ia, babuna sweater, chataro ira, chatba chatanibo. Silama silja, ada an·tangde name nikkalaia. Ne? Ian baita damni na·song chanchingnaba dongamo. Ian 270 mangmang. 270 ine ia. 70 donaibojok. 269. 70 donaibojokmo. Ia. Chen saljaimena. Chen salna. Oho. Ia. Tada! 270-nimo mai maja namja. An·tangde name nikaijok damnaming ba·ra namde dakde chata ia. Chatasa gari balbing balbing re·ongoba balwade bewalde napja aro. Ide sweater round, iaba chatan bewalde ning·achin dakba donga chatan. Ia, 164-nima, 62 ere. 60-ma 64-ni seachim, anga gualpilengane. 149, 50-an donaibojok, 149. 150-an donaibojok. Ainia. Dakeona donga ino bag-o. Ia dongkuenga, aro ia dongkuenga. Dam nokkalani gimin ra·bapetpetaijok bi·sarangna. Dakakon kinggni ra·a, babuna kingsa, nonona kingsa donga. Ia, iade damko nibo. Bebe ra·ama ra·jaoma na·song. Bebe ra·janaba donga. Oho. Nike ulta mesok man·enga mangara. O ia. Ini. Oh, da blur ong·e de da. Nibo ia. 899. 899 ne. 899-ni ian. 270 man·ba iko. 270 ia. Kimilnisa ne de. 270-ni ia. Nibo ba·ra. Ba·rarangko ia. Kimilra dakgipa ian. So·oma dal·ani dongoda ra·bagenchim an·tangnaba silnika. Silnikjok bi·sarangde mai namja. Aro ia shirt donga. Ia long pant-ming, oh, short pant-ming, ia short pant. Bi·sarangni short pant, ia short pant-ming. Ia 400. Oh, daken da·nang 400-ni ian. Ian 190 ian. Ia kinggni 190. 190 silama silnikjama na·simang. Ia set ne. Aro sepa ia set. 190-ni ian. Dakemingna iara 190-ni, iara 60. Iara 67-ni. Ia 67-ni. 67-ni chola ia. Aro kingsa donga. 67-de 90-ni ga·akakon. Ia. 90 ga·akakon. Ia dam asolde baitachim. 90. Ia. 200, oh, name nikjaenga dera. Agara 225-ni ian 90. 225-nima? 90-ni, oh, 100, oho, ong·ja. Iasa 67-ni, iasa 67-ni, iaha 90-ni. Ia 300-ni mo. Iasa 90-ni. Dakemna anga iako mesokna aro. Ayo. Aro ia kingsa ne. Iaba nonona ra·a ikoban. Ian kinggni, ia kingsa. Kingsako mesok damdamatanaba donga ia kingsanibo. Ia. Ide nononi, ide babuni. Sakgnina apsan apsan ra·ejok. Bi·sarangni silaira chonbatani, iara dal·bata. Ia. Iaba damde apsan. 270-ni. Ue 70, 270-ni ia, nononi iade. Dakemina iano donga, iko mesokatna anga. Iaban ia, nonona ra·gipa apsan apsan babuni palda dakemina. Babuni gitan, iba, ini sticker dingtangana, dingtangakone? O, dingtangan bera. Ia, iade nononi, iade babuni apsan apsan. Angni nogipani me·sa minste, angni nonode dongkuja. Iade babunisa. Dakenade nononi. Ia. Angni nogipani bi·sana. Iaba dam apsan, da·sio falls ra·gimin gitan. Dakemingna iaming. Ia frock-ming iaming ara baitasachim. Gualengjokne. Ini ara 100. 135 ka·akone iadene. Ia kinggni. 350-nikon ia. 135 ka·akaia. Iba nono bi·sania. Lama sijama. Namkalide nikaijokande. Bisongni tangka gitchakgipachi ra·ijok ong·ode. Ia, bi·sarangni ia. Jakon digi donchakgipa ia. Silade silaiaha alamala. Dakemina ia kingsa aro ia kingsa ara 210 ne. 210 ne ia. Bilsi brirangni 400, 400, 400na, 210 ne ia ge·gni. Ia, 210 ne. Ia kinggni mai namjam, ba·raba namaira gana suk ong·gipasa nibo. Lama silik jenggenma na·simang ade namkali nikana ra·baijok, ki·sangchiba nie kari donga. Ia, kinggni. Na, dakemna. Iakora baitan ra·achimsai top, frock. Gualpil·engaha frock. O, iade. Mano iango ra·gipasa iade. O, 120 ka·akadera. Iade 120 ka·a, iade dal·kala, iade bewal dal·kalani. Bilsi 7-rangna namgenkon iade. Bilsi 7, bilsi 6-rangna namgen iade. 120 ka·akakon iade. Iaba nama ka·sina gana, iaba namdaka, ki·sangchi donga, janggilchi. Dam komi komi man·enga, offer on·enga, dakpe manderang ra·gopgopangenga, tangka bang·giparangde, iaba sweater. Ian baitani sweater chimsa iara. Ua gisik ra·chengaha. Dongajokna. Ia. Chabi dakgipako. O, 120. O, ia frock ra·gipaara 90-san da·nang. Ia frock-ara kingsako. Aha, baitaira. Ja·man ra·bagipa badia chimse ia sachimkon angaba gualenga. Ia sachimkon iaba ong·ja, o iano sa da·nang frock. 120. 120-an ia, 120 ianide. Ua ge·sagipaniko nimanenga dam. Ia 120-ni chola. 120-ni. Indakemingna. 120, pant shirt. 149. 149-ni ia, 500 dona, 150 donaibojok. Ian 150-ni sweater. Me·chik bi·sana nonona ra·baiko abini nonona. Ia, biakrang sila roe gana suk ong·a. Ian 150-ni. Dakemingna dongpenga nono bi·sarangna ra·gipa. Iarangde baita ka·akachimsai. Kingsao. Iade 52-rang ga·aka iarangde. Ia, chonanide. Bilsi 2 ong·arangni iade frock. Ia bilsi 2 ong·arang ia kingsa. Aro ia kingsa nibo ia. Silan dakpile bi·sarangni ia. 52 ga·aka. Aro ia kingsa, ia silaiba embroidery me·a dakgipa sila. Aro topi donga, topiko mesokatgen da·o. Are mesokatna iako. Ia topi. Ian topi angna ra·ba. Ia sotokni topi. Ia sotokni topi ne, ia sotokni topi. Ta agano bebe ra·gen. Ian 70% off on·enga. Dakemingna iara 40-niko nia. Ia 40, silana ra·baijok iakode. 40 ine. Dakere 13-ni, ia 13-nisan ide. 13-ni babuna glok ra·baoba 13-ni. Dakemingna aro kitchen-ni bostu dongachim ukode babuchichi donajok. Ge me·su ratchakgipa, meba vegetable meba ge ratchakgipa board dakgipa. Dakemingna uko kola 16 ra·ba, dakemingnade bolni chamos tarigipako uko 13 ra·ba. Dakemingnade aro iano nonona, nono saksana meba ra·gipa dongane. Top ia. Cute ong·a nokde. Ia 100 gong 5 ong·a ia kinggnio. Ia short pant, ia short pant, iaming 100 gong 5 kinggnio. Dakemingna iara baitan ong·achimsai. Anga niatna on·tisa. Iara baita ong·achim. Oh, 120 ong·a koni ia. Ia 120 ong·a. Nonona iba sweater-a. Sila. Tande sile nikaijok sweater aia. Aro babuni T-shirt ge·sa donga anga mesokatna. Ia, 67-ni ine. 67-ni. Ia, 67-ni nibo baita nama. Iako bajarniko brine ong·ode baita nanggenchim ia. Bajarniko brine ong·ode baita nanggenchim ma·si agana changchangjokode. Dakemingna ino dam, real dam seade. 225 sea real. De, sakantikon mitela nianina, ade bostu on·tisa ra·akosa mesokata. Mitela sakantikon nianina. Bye bye.